Hello loite ho, tuni hin jong thusim khat ana ngai kit tau hite. Hiche thusim isei ding u chu ahile, 2008 kum Mumbai attack nga ahinkho ana bei Major Sandeep kitipa hinkho thusim Major Film tia kitho chu ina sei ding u ahi. Hiche film hi 2022 kum a kirelease chu ahin, film nomtah khat chu ahi. Tuhin thusim chu ana sei pan tau hite. A film kipat a chun miphalou terrorist hon Mumbai attack abol niu jan chu ahung kimun, Major Sandeep kitipa jong hi ana ume. Major Sandeep kitipa ahinkho bei koncha chu ahitan, hitichun phat chesa aneo lai hinkho chu ahung kimun ahi. Nikhat apa in achapa Sandeep chu Navy Pride Day celebration a ana puiyin ahile, hiche nia kona chun Sandeep jong hin Navy hi ding ti hi tupna khat ana neitai. Scene ahung kikhelin Sandeep in high school asim lai chu ahung kimun, pasal ho washroom a nungah nu Isha kitinu Delhi a kona hung nu toh hin akisuhto nihon masapen ni chu ana hitai. Sandeep in nungah nu Isha kitinu hi amu nia kona chun ana lungset tan, lim jong ana kapmin, houpi ding ijat vei ham khat agot vang a chun khatnu chun imacha in ana gelpeh pon, ana dalha jin ahi. Isha hi anu le apa toh um ahin, anu chu atamjo in party ho a che jin, apa chu businessman ahi jeh a chun business tour ho a ana che jin, Isha bou in a chun achanga ana um ji e. Nungah nu Isha pen nikho chu ahung lhing tan, apen nikho manbompi ding koima vang ana umpoi. Isha apen nikho ahi jeh a chun apa in envelope dimin sum ana khumpeh in, hiche sum chu Isha in amu a kona chun alunghangin sum chu alehmangin canteen a chun ana lut tai. Chujou chun pasalpa in envelope chu ahin choiyin numeinu chu apetan, hiche pettah chun akisuhto ni masat hun a pasalpa in lim akap chu numeinu avetsah in hitin ana seitai. Saikul bazar a iche ding, kin von kadei khat nakichoh ding ahi, achuti louva ahile lim hi principal pa kavetsah ding ahi atin, numeinu chu asukicha tan ahi. Numeinu in Saikul lampi anopmo ahi ahet vang a chun adada a chun ana nom tai. Hitichun bazar a chun pasalpa in Sandhya ding von ana lhengin, alangkhat langa numeinu in Sandhya chu pasalpa dongmanu ana hisah e. Chuin pasalpa in numeinu koma Sandhya hi kanaonu ahi bouve, ama dinga von choh ding kati ahi, nang hung kite tadimin nave inge atitai. Numeinu jong von kite dinga ache a ahung doh chun pasalpa in numeinu koma hitin ana seitai. Wow, nang joh nakilom mong mong e, happy birthday. Napen nikho ahi toh lhonin von chu keiya kona kipana thilpeh khat chu ahitai ati. Chuin numeinu jong pasalpa umchan a kona chun ana kipah lheh jeng tai. Hiche nia kipat a chun amani kikah a jong seidoh lou lunggoh a lungsetna le kingaina chu damtui bangin akhang tai. Numeinu hi in design sem ho, architect kiti ho hu ana hi nomin, pasalpan vang numeinu koma ipi ahi nom ti hi ana seipoi. Numeinu kom seh hilouvin a inkote koma jong pasalpa Sandeep hin ipi ahi nom ham ti chu ana seipoi. Sandeep hi anu le apa in doctor ahilouleh engineer hisah ding ati ahin, ahivangin ama hin aneo a kona Navy hi ding ana tup jeh a chun nikhat Navy a dingin form apply ana bol tai. Nini nithum jouva chun a school uva farewell function man ding ati tauvin, hiche lai a chun pasalpa in Navy uniform ahin kivonin ahung tai. Eiho lang hile picnic che ahilouleh mimi kihon khom kit ding ahi. Hitichun numeinu le pasalpa jong function a chun ana lamkhom jeng lhon tan ahi. Numeinu le pasalpa hi athimin alang alanga ana kilungset lhonin ahivangin koiman ana seidoh lhon poi. High school a kona kikhen ding ahi phat uva chun numeinu in pasalpa koma alungsetna thu sei ding ana ti tai. Amani jong pasalpa te in langa ahung lhon tan. Alangkhat langa pasalpa inkote chun Navy a dinga form apply ana bol chu ana he tauve. Numeinu masanga chun Sandeep apa in, ipi dinga keiho hetsah louva Navy a dinga form apply nana bol ham atin. Pasalpa in jong adonbut ji ahetlou phat na chun numeinu toh chun a room sunga chun ahung lut lhon tai. Numeinu hi atamjo in a achanga ana um ji jeh a chun pasalpa lunggel Navy ana hi ding hi ana nompoi. Hitichun numeinu in alungsetna thim thu sei ding ati jong chu ana sei kit tapoi. Nini nithum jouvin pasalpa in Navy a dinga form apply ana bol a chun ana lhing jou tapoi. Hiche thu hi numeinun jong ana jatai. Pasalpa hin atup khat alolhin louleh kihambol cheh mi khat ana hi chu numeinu in ana he-in, hitichun numeinu in pasalpa koma golcha hi dinga chun ana seitai. Sandeep in aneo a kona Navy ahin tup chu alungsunga konin achul thei tapon. Navy hi jou hih jongleng army kahi ding ahi atin anu le apa koma chun asei kit tan ahileh anu le apa vang ana nom kit poi. Anu in Sandeep koma ipi dinga army nahi nom ham, amaho hinkho hu ipi ahung so ding akisei thei poi atin ahileh, pasalpan ahin donbut in, minu jouse in hitia chu agel ahileh ipi ti ding ham tin aseitan. Pasalpa jong a inkoten ana kham jou tapouvin, hitichun ama jong NDA training a dingin Bangalore ana jon tai. Training apat uva chun pasalpa hi ana lhasam lheh jengin ahivangin ama in adei khat ahi jeh a chun akihambol in ahileh army lhingset khat mi chu ana hitai. Pasalpa training a aum sunga chun numeinu letter ana thot jingin, ahin numeinu a kona donbutna ima ana umlou vanga chun pasalpa hin letter chu ana thot jinge. Sandeep in numeinu dinga letter ana jih ho chu khatcha numeinu in ana mupon, aumdan chu aumbompi Harsh kiti khat hin pasalpa letter ho chu ana sel a, chule numeinu in ahin thot letter ho jouse jong chu pasalpa in ana mulou ahitai. Hiche ahetdoh a kona chun pasalpa jong chu alunghang lheh jeng tai. Numeinun ahin thot letter pasalpa in asim a kona chun numeinu hi 25 ni le Switzerland che ding ahitan. Hitichun pasalpan jong phat sumang louvin emergency in chuti ahin kilah in numeinu te in a chun ahungin numeinu chu akimupi tai. Numeinu chu airport che dinga hungdoh ahin, hichun pasalpa in numeinu koma letter ikithot to hun ho chu koimacha kom alhung poi tin ana seichen tan ahi. Hichun pasalpa in numeinu koma, date 25 le nang nache ding hilou ham, tuni 24 ahin, hoilai a nache got ham tin adong tai. Aumdan chu numeinu hin ache masanga pasalpa kimupi teitei ding tia Bangalore a ana che go ahin, hijeh a chu airport a ana che go ahi. Hiche nia chun akoma pasalpa hung hile numeinu hi tahtah a Bangalore a pasalpa kimupi a ana che ding chu ahitai. Chomkhat jouvin pasalpa jong Bangalore kile ding ahi phat na chun numeinun jong ahung thah in, pasalpan jong che ding atin bus chunga chun akaldoh tan, hiche pettah chun numeinu in pasalpa lungsetna poh gih poh chu agih val phat in, pasalpa touna gari chu ahin del in, practical in alungsetna ho chu pasalpa koma ahetsah tai. Ni ijat ham khat jouvin pasalpa chu in ahung kile in, phat chomkhat jouvin training mun chu jon kit ding ahitan, hichea chun anu le apa in ahung thahdoh kit tan ahi. Pasalpa hin atamjo in in chu adalhah ding tengle, gache inge tilouvin, che tange ti thu hi ana sei jingin ahi. Hitichun training alah nauva chun pasalpa chu trainer mihil ho khat chu ana hitan. Nini nithum jouvin pasalpa a dingin lekhathot khat ahungin, pasalpa in hiche asim a kona chun ana lungdong lheh jenge. Hiche lekhathot a chun ipi kisei ham ti vang chu ana kihepon, hitichun pasalpan jong officer pa koma chuti ahung kithumin ahile, officer pa jong chun chuti ahin petai. Alangkhat langa Mumbai a bomb apohkeh in, mi phalou hon mi lham ijat ham khat chu meithal in ana kaplih uvin, hiche ho chu news channel ijat ham khat a akiso in, hiche ho chu pasalpan ajah a kona chun alunghang behseh jengin, chuti ana kilah jong chu cancel abol in, hitichun sepai ho jong Mumbai che dingin kigonna ana nei tauve. Mumbai a Taj Hotel chu mi phalou hon ana toupha tauvin ahi. Hiche laiya sepai hon che ding tia kigonna ana nei uva hin pasalpa Sandeep in jong, kei jong hung jao inge ati a chun ana nom pouve. Ajeh chu pasalpa hi trainer mihil ho a apan ji jeh a chun ache ding hi ana phal pouvin, ahivangin pasalpa in ana sei teitei jeh a chun ama jong chu che dingin ana jaosah tauve. Chuin amaho jong Mumbai jona kigonna ana nei u chu ana kichai in che ding chu ahi tauve. Hichun Sandeep in a inkote phone abol in, Mumbai a Taj Hotel chu mi phalou hon attack ahin bol uvin, hilai muna chu army ho che ding ahin, kei vang trainer mihil a kapan jeh in kei vang che thei ponge atin ajou jou chu ana sei tai. Alangkhat langa a inkote uvin Sandeep in ajou asei ahi e ti chu ana he uvin ana lunggim lheh jeng tauvin ahi. Hitichun amaho jong Mumbai Taj Hotel chu ahung lhung tauvin, amaho ahung lhun phat chomkhat jouvin Taj Hotel achunga chun bomb ahung pohkeh in, hiche lai mun chu chomkhat athip chet jengin ahi. NSG ho jong hotel sunga chun alut tauvin, sniper ho jong apanmun cheh a apang tauve. NSG ho dan chu ahileh milham ho huhdoh a, chujou teng terrorist ho toh kitham ding ti hi ahi. News a kona chun terrorist hon hotel sunga NSG commando ho hung lut e ti chu ana he uvin, chujongle agalmanchah choi ho jouse jong chu details in ana he tauve. Sandeep in jong milham ho ahuhdoh laitah chun terrorist mi phalou ho khat ahungin ama toh chun akidal khocheng lhon tan ahi. Hitia phat sottah pi akidal lhon jou a chun terrorist mi phalou pa chu ana jam tan. Alangkhat langa mi phalou hon NSG ho ahung lut ahi ahet phat uva chun room jousea milham amumu ho chu ana kaplih tauve. NSG commando hon milham ho ahina theichana huhdoh ding ati jeng vang uva chun alangkhat langa mi phalou terrorist ho chun milham ho umna chu beicha khenin ana hedoh jiuvin ahi. Hichun pasalpa jong alungdongin iti dana milham ho umna hi terrorist ho hin ahetdoh chetchet u ham tin alungdong tan. Ajonan pasalpa in jong news channel a kona ahet u ahi ti chu ahin hetai. Major Sandeep jong alunghang behseh jengin pam langa chun ahung doh in reporter ho koma chun hiti hin aseitai. Nanghon na news channel ho jouse suhhingna dinga thuguh ho jouse news a nahetsah jeh uva milham ijat ham khat hinkho bei ahitai. Tua basement koma swimming pool a hin milham 24 aume, amaho huhdoh ding ahi, hiche thu hi koimacha nahetsah lou dingu ahi atin. Chujou chun NSG commando ho chu swimming pool sunga chun akisel uvin hitichun mi phalou ho chu angah tauve. Major Sandeep in reporter ho koma seidoh lou dinga thu ana sei chu amaho hin aseidoh teitei diu ahi ti ana het jeh a chu hitia ana sei ahi. Mi phalou hon news a kona milham ho swimming pool kom langa aume ti thu ajah phat uva chun milham ho that dinga chun ahung tauvin. Chuin Major Sandeep le aloi ho chu swimming pool a konin ahung doh uvin mi phalou ho chu ana kaplih tauve. Scene ahung kikhelin pasalpa akondoh masanga numeinu toh iti kikhen ham ti chu ahung kimui. Numeinu Isha hin tahsa dammona khat ana nei jeh a chun hospital a admit abol tauvin. Hiche pettah hin akoma ajipa Sandeep chu aumsah nomin phone abol tan ahile pasalpa Sandeep chun boina ana nei jeh a chun ajinu phone chu ana pick up man tapoi. Chujou chun pasalpa Sandeep jong ajinu Isha koma chun achen athilto ho thil umdan ho jouse chu hilchet ding atia ache ahile numeinu chun pasalpa athusei ima ana ngaipeh pon, athusei ho jouse jong khatcha ana lahpeh tapoi. Chujongle injou langa pasalpa koma lekhathot khat hung chu numeinu toh kikhenna ding lekha divorce letter chu ana hitai. Sandeep in kikhenna lekha asim jou a chun alungdon toh lungnat akop in hijeh a chun numeinu kimupi dinga chuti ana thum ahin. Chunia mi phalou hon Mumbai attack ahin bol phat uva chu numeinu kimupina dinga chuti ana lah chu cancel ana bol ahitai. Scene ahung kikhel kit in Taj Hotel sunga mi phalou terrorist ho le NSG officer ho akikapto chu ahung kimu kit tan. Akikapto nauva chun NSG officer tampi akisukha tan hijeh a chun alamkai hovin chomkhat khongai ding atiuva ahile pasalpa Sandeep vang ana nompoi. Pasalpan khongai ding ana nop lou jeh a chun mi phalou terrorist ho toh chun kikapto dingin ana chen mun khat in ana oh den tai. Pasalpa Sandeep umna chu mi phalou hon ana velkol phat uva chun pasalpa chu achat thei behseh tapon hilai muna chun a-oh den tai. Pasalpa jong mi phalou terrorist ho toh akikapto nauva chun ama tahsa chung jong meichang ijat ham khat chun ana kha tan. Alangkhat langa NSG ho chun pasalpa Major Sandeep kithopi dinga ahung go uvin ahile ahungna ding lampiu chu mi phalou hon ana kappoh kehpeh uvin, adang ho jong chu pasalpa kom ana lhung thei tapouve. Hitichun pasalpa jong atouna a kona chun adingdoh in, mi phalou terrorist ho chu akikapto peh in, abon uva chun ana that in, ahivangin atahsa chunga meichang in ana hakhah phat na chun ama jong chu ahinkho ana beitai. Hitichun Mumbai attack a kona Major Sandeep hinkho thusim film a atho Major kiti thusim in seu chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ding tahsan aumin, hiche ho chu aum tah jongle kihethem toh cheh u hitin. Hiti ho thusim hi ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol jing u hitin. Aban tengle thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hitin, sun a nangai ahile sun pha, jingkah a nangai ahile jingkah pha, jan a nangai ahile mang pha.